Kes oleks osanud arvata, et podcast 442 tuleb välja kolmandat korda. Igatahes mina ja Mario uskusime sellesse. Minu nimi on Ivan ja Mariot ma juba tutvustasin. Mario, kuidas sinu nädal on läinud? No tervist väga põnevalt, et Eesti jalgpalli gurmaanide jaoks on tegelikult juba esil võib-olla üks soo ja põnevaid faase, et kõik klubid on alustanud ju treenikmäng või mitte treenikmängudega veel, aga treeningutega ja mõned ka treeningmängudega, et käib usin võistkondade komplekteerimine, et minu jaoks väga põnev aeg. No sina ja mina ja kõik me pingsalt jälgime seda ja eriti kõik tähtis, mis juhtub, kajastakse ka meie Telegrami kanalis, nii et lisaks YouTube kanalile, millele ma ei tea, kes see inimene on, kes pole veel subscribinud meiega YouTubis, siis lisaks soovitan downloadida selline tore app nagu Telegram ja liituda meie kanaliga, mille nimeks on Tribüün. Teeme elu väga põnevamaks, ma luban teile seda. Aga enne kui me alustame tänase teemaga, mis on ülimalt positiivne, äkki toome välja mõne kõige tähtsam asja, mis on see nädal juhtunud või midagi, mis on silma jäänud. Ma alustan sinust. No ikka jälle vaataks Eesti koondisaste nagu teekonda välismaal, ma arvan, et see on nagu kõige laiema kõlapinnaga, et Mattias Käit, Bukaresti Rapid, et jälle ütleks, et ootamatu, aga põnev üleminek minu arvates või mis, kuidas sul tundub? Ma ei oska ostada seisukohta võtta, minu mõelest on käidi viimased üleminekud väga segased olnud, ei ole seda loodetud arengut toonud, ei ole talle nagu mänguaega jagunud liialt ja ei ole nagu seda läbimuret olnud. Samas kui ta koondisest paneb, jumal tõrmast paneb ju, üle väravaid ja saab ilusama värava auhindu ja nii, et ma tahaks näha, et ta lõpuks klubis ka läbi lööks, olgu see, ma ei tea, Rumeenia liiga või mis iganes, et ma arvan, et nüüd on aeg. No täpselt, selles mõttes, et noh, eks tal muidugi pole õnnega olnud, et vigastustega probleem olnud ja üleüldse võib-olla need varasemad valikud ei ole ka kõik kõige paremad olnud, aga selles mõttes jälle, et just nagu üllatav oli selles plaanis, et kui oleks nagu vaja selgelt need üles mängida ennast, et kas see Rumeenia võib-olla keskkonna mõttes on nagu see koht, et minu jaoks on nagu küsitav, kuidas see nagu mängijad toetakse, et noh, ma räägin, ma seda väljas seda Rapidi töökeskkonda muidugi ei tea, et seda teavad kindlasti mõned inimesed, kes selle ülemineku on tegelenud, teavad paremini, aga see võiks nagu ohumärk minu arvates olla. No vaatab, mis saab hakkab jällegi soovima ainult edu Mattia selle ja tegelikult ma arvan, et see on selles valguses positiivsem, et ta sai välismaale, kui ta oleks siia Eestisse ja siia veel jõuab tagasi tulla, et ma nagu võtaks selle niimoodi kokku. No võt. Ja üks asi, mis ma tahaks veel välja tuua, et mitte nagu liialt nädala siseseid siin asju arutada, selleks on, nagu öeldud, meie Telegrami kanale, selleks on muud podcastid, aga tippliigade koosseis kinnitati ära lõpuks, mis see juhtus 18. jaanuaril, me salvestame 18. Väga, väga positiivne, noh, midagi selles mõttes üllatavad ei olnud, lihtsalt konstateeriti fakti, et need võistkonnad osalevad. Maardu on seal igasugused kuulutud levisid, et võib-olla äkki neid ei lasta. Mina nendesse ei uskunud, Maardu on seal olemas, kuigi Maardu aktiivsus nii sotsiaalmeedias kui ka treeningutes praegu ütleb küll, et ma ei tea, mis nad siin tegema hakkavad, mis sinu mõtted on. Oh jah, Maardust ei tea ju selles mõttes hetkel midagi, aga ma enne siin juba natuke mainisin, et jalgpalli gurmaani jaoks on nagu hästi põnev ajaperiood käsil, siis noh, väike tõrvatilk on ka nagu meie potis ikkagi, et klubide kajastus, ütleme, hooaja välisel perioodil minu arvates nagu ei vasta küll mingitele kvaliteedi nõuetele, et kui võib-olla hooaja keskel isegi see kommunikatsioon klubis toimumast on päris hea, siis praegu sellega, mis toimub, et noh, ma ei tea, ei suudeta isegi välja panna nii mõnedki klubid, et kes nagu meeskonnaga üldse treeningutega alusid ja et mängude graafik ja kõik need muud. Et noh, mõned üksikud eraldid on, aga minu jaoks on see väga problemaatiline ja kurvaks teeb. No kõigepealt ma tahaks kiita näiteks Paidet, Flora tahaks kiita siin mõnda satsi veel. Nemad on minu arust teinud vähemalt selle miinimum, mis tänapäeval üks klubi, isegi Eesti meistriliiga tasemel klubi peaks ära tegema, nagu sa enne mainisid, treeningud, kerged, võib-olla mängijate mõtted pärast pausi on ju, mängude graafik, mis minu jaoks on ülimalt üllatav, et seda ei ole ei Levadial, ei Nõmme Kaljul, noh, Maardust me juba teame, et nad ei tea vist ise ka, mis tegema hakkavad, aga Kuressaarel ka ma ei leidnud.
et pärast on nagu nii loogiline asi, okei, teil võibolla ei ole see paigas ja Levadial on ka siin need, see Türgi laager on ees ja võibolla kõik ei olegi paigas veel, aga ma ei tea, mingid esialgsed plaanid võiks ju nendega üks kohe välja tulla ja siis alati saab ju korrigeerida ja öelda, et kuulge, me saame veel ühe vastase ja veel ühe vastase, et ma ei saa aru, miks ei või seda Eesti meisterklubi teha. Sellest me saime kõik teada, et kui kiirelt nende mängijad jooksevad ja et Zakaria on fännide lemmik, mis on ka tore, aga kõige tähtsam info on nagu puudu, et halloo, kes teid peaks üldse fännama või jälgima, kui te ei suuda kõige elementaarselt asja jagada. Noh, mul ongi täpselt on küsimus, et noh, kellele seda jalgpallis ikkagi nagu tehakse, et kui tahta endale nagu tõeliselt truud fännibaasi, siis noh, minu arvates ei piisa sellest, et nädalas korra 90 minut jalgpalli mängida, et tõsi uskne fänn tahaks nagu kursis olla ikkagi klubi nagu püsivalt tema arengutega, et mis klubis toimub, et noh, kes on need mängijad, kes tulevad, mis suunas klubi liigub, et ja noh, seda enam veel võib looja välisel perioodil, kus see kokkupuute punkt on nagu väiksem, no, et mänge võib-olla ei ole nii palju ja ei ole ametlikud mängud, et ma ei tea, no, et kelle eest me siin mingid asju varjame, et no, mõni klubi jälle paneb, protokolli paneb ka, mängib kuskid, ma ei tea, John Arubalt, et no, mida siin varjata, et meil enamus meeskonnad teevad nagu nii trenni Tallinnas üksteise järele, et kõik on ju jalgpalliringkondes teada, et aga jaga seda fännidega ka, et jalgpalliklubi nagu minu arvates ei tohiks mingi salaorganisatsioon olla, et võiks ikkagi avatud olla, et just nagu fännide poole vaadates. Ja siis kuskil sokkernetes on nii jälle mingid, et käivad kõlakad ja nii, et noh, ma ei tea, ma ei viitsin nendes kõlakates elada, sest tegelikult see, kuidas nüüd öelda, meie jalgpalli, noh, nagu sa ütlesid, jalgpalliring on liiga väike ja need, kes teavad, need teavad, aga tahaks ju kaasata uuemaid inimesi, noh, üldse see on suur rent ja lõpetus, kui saaks sest öelda, et Nõmme Kalju vaatasin, otsib vabatahtliku uueks hooaeks, võibolla on leevad siis sotsiaalmeedia inimesega selle programmi raames, kes teab. No, mine seda. Ja sa ei taha minna või? Ütleme, ma olen, ei, selles mõttes, kui on mingis valdkonnas, mida ma valdan, on vaja käsi külge panna, siis ma olen võimaluse korral on ikka alati aidanud, aga et püsivad kohustust mängudel, noh siis fänni tegevuse kõrvalt on seda keeruline pakkuda ja see ei ole minu eesmärk ilmselt Eesti jalgpallis. Okei, no sa lihtsalt... Aga kõikidele, ma selles mõttes jah, mitte, et kuidagi seda vabatahtliku tööd vähedastada, need on, ma kõiki kiidan neid inimesi ja väga tunnustan, et kes aitavad ja on nõu ja jõuga aviks. See oli väga imelik viis öelda, et sa jaga sotsiaalmeediast mitte midagi. Jah, vat. Okei, aga... Kuule, tänase teema juurde siis ka, et otsustasime sinuga kokku panna Eesti jalgpalli taas, ise seisund Eesti jalgpalli eredamaid hetki, saime siin 10 punkti ja kui keegi veel tuleb mingi punktiga välja, võib alati kommentaarides kirjutada meiega vaielda, no kas meid just perse saata, aga noh, ühesõnaga, no perse võib ka saata, lihtsalt see vist ei ole väga viisakas, aga mine tea, et siin on meie top 10 hetkedest ja põhiliselt need on ikkagi seotud isikliku kogemusega, isikliku emotsiooniga ja üritame seda ka põhjendada ja ma lükkangi kohe number 1 siia sisse, mis on Eesti koondise valiktsükkel aastal või noh, mitte aastal 2012, enne Eurot 2012 ja ma annan sõna sulle, miks see on sinu jaoks eriline? No ma selle sportliku poole pealt võibolla nagu pikalt ei peatuski, et seda on lahterdatud igal pool niigi ära, et kuidas meil siin üles alla kõik läks ja läbi õnnelike kokku sattumuste lõpuks saime sinna playoffi, aga minu jaoks see kõige tähtsam märksõna oli tolletki, mis mulle nagu võibolla kõige rohkem rõõmupakkumus oli see jalgpalli boom, mis vähemalt tolletkel tekkis, et tõsiselt äge oli nagu jalgpalli inimesena Eestis elada, et tädi Maali, ma ei tea, Põlvast ja onu Jüri Tallinnast, kõik rääkis jalgpallist ja olid huvitatud ja lausa tehti ju meil isegi riigikogus jalgpalli toetusrühm, aga noh, lihtsalt kahju, et see nii kiiresti lõppes, et aga tol hetkel selle ajaperioodil oli tõeliselt äge oli olla jalgpalli fänn Eestis. No kuule, tegelikult ju päris hea tol hetkel tõesti, ma olen sinuga nõus, et üks kõikus ei läheks. Ma panin ka seda tähele toona. Ma ei tea, kas isegi poe järjekorras olen kuulnud, et inimesed reaalselt arutavad jalgpalli. See oli nagu me hetkeks sattusime ühiskonda, mis nagu minule ja sinule see on, ma ei tea, see on nagu unistuste ühiskond on. No selles mõttes, et me arvastame Eestimaad ja nii, aga Eestis, mis on puudu, on teel niisugune jalgpalli armastus, spordilembelisus ja nii edasi.
et ma mäletan ka seda aega sellisena , et kõik elasid kaasa , kõik teadsid , et meil on Iirimaaga mäng , kõik teadsid , et see kohtunik on Värdjas , kes meie mängi eemaldas , on ju , kuigi noh , okei okay, , võib-olla Kristjan Kalkun peaks rahulikumalt sellega võtma edaspidi , aga see kõik , see melu , see oli nii super , jah , kahju selles mõttes , et nad ei saanud eurole , sest siis oleks eriti suur ja oleks seda pikendanud , aga see , mida mehed toona tegid ja mis emotsioone pakkusid , just see emotsionaalne pool , ma arvan , meile kui fännidele , pealtvaatajatele , jalgpalliarmastajatele , see oligi nagu kõige suurem pluss . jah , noh , seda ma ilmselt nii-öelda , kui ma siin Eesti jalgpallis olen olnud juba omajagu aastaid , olen nagu kõige rohkem puudustunud , et neid inimesi , kellega seda kurbust ja rõõmu jagada on paraku liiga vähe . aga kas sa ise käisid sellel viimasel play-off mängul ka Iirimaa vastu ? Ei , ma ei käinud . Tead , mis mul toona oli , too periood , ma olin ülikoolis ja ma noh , õhtuti nagu töötasin , et lihtsalt , et üüriraha saada ja nii edasi , et ma töötasin siis kõik need õhtud ma töötasin , aga ma mäletan , et siis käis sihuke möll alati , kui Eesti lõi ja ma tean , et kõige suurema emotsiooni tegelikult tekitas Tarmo Kingi värav . ma lihtsalt mäletan , ma tean täpselt , mis ma siis tegin , isegi mitte Kostja värav , kuigi Kostja värav , noh , ma mäletan ka , mis ma tegin , aga just Kingi värav mäletan , et ja see ei olnud isegi , ei , see oli jah , see oli see värav , mis viis ette Eesti . et ma mäletan nagu sekundi pealt seda tunnet ka , mis see tekitas , ma mäletan kõik , kes mu kõrval toona seisid ja see oli lihtsalt noh , mega fantastiline hetk ja muidugi noh , okei okay, , see , kui see Põhja-Iirimaa Eesti mäng oli , ma ei tea , see oli nagu nii imelik tunne , kui sa Eesti mängib võõrsil mingi koondisega on ju , kes noh , ei ole nõrk koondis , ei ole San Marino või nii edasi ja sul on nagu mingi sisemine enesekindlus , et see võit tuleb ära , ma ei tea , mul oli nagu see on vist väga haruldane aeg , kui mul oli enesekindlus , et nad võtavad selle ära lihtsalt . jah , no jalgpallifoon , vaata kui lihtne nagu muutus positiivseks , et selles samas tsüklis ju tegelikult oli neid hetki , kus Fääri saarte vastu oli , noh , kaotasime selle mängu lõpuks ja kogu mängu pealt oli igasugune tunne , et noh , ei tulegi midagi , onju . et jalgpall on selles emotsionaalselt on nagu hästi äge mäng , aga ma olin ise ka , olin kusjuures ülikoolis . ma olin just esimesel kursusel , ma mäletan , kui see play-off mäng Iirimaa vastu oli ja siis mul kursavaid ka , kes võib-olla nagu jalgpallist nii väga ei huvitunudki , uurisid mu käest ka siin erinevaid asju , et äkki mul on mingid piletid pakkuda või mida iganes ja mingil üllataval kombel ma mäletan , mul jäi nagu piletist ilma , ma seal magasin maha midagi või täpselt ei mäleta , aga igatahes mul piletit ei olnud . ja siis ma uurisin ka sealt siit ja sealt , et noh , kes kus õhtul nagu mängu vaatab ja panin nagu oma Facebooki seinale , panin nagu üleskutse üles , et mis ideed on . ja siis tuntud Flora fänn , senaator võttis kohe ühendust , et kuule , mis mõttes sul piletit ei ole , et kuule , et ma sebin sulle kiirelt pileti . see oli nagu niisugune äge kogemus , kus võib-olla toetad nagu klubilises mõttes nagu erinevaid klubisid ja oled võib-olla mingil määral rivaal , aga Eesti asja eest on jalgpallifännid on nagu ühe asja eest väljas ja et see oli hästi äge tema poolt . jah , ja üldse sellist üldlevinud negatiivset fooni Eesti jalgpallikoondise , Eesti jalgpallurite vastu oli oluliselt vähem , kui mitte öelda , et seda pole polnud üldse , see oli üks hea aeg ja ma arvan , et ma arvan , et see punkt on selle asjaga number üks , sest et olgem ausad , sellist aega tahaks elada iga kord ja iga kell . oo jaa , aga selles mõttes , et ei olnud negatiivset fooni , siis Dijon Šišov ja Martin Munk olid , ma arvan , ikkagi olid enamuste jaoks väga halvad jalgpallurid , et lihtsalt nende õnneks tol hetkel Eesti koondisel läks hästi . no saad aru , eestlased on selline rahvas , kes lihtsalt peavad kedagi , no sa pead kellegi peale mölisema , vaata , sa pead nagu omaette , noh , et no, muidu hästi , aga Šišov , mis ta oli . kuigi tema noh , viibimine toona koondisel oli ikkagi naljakas selles mõttes , et ta pärast ei saanud üldse mänguaega ja kuidagi nagu ikka Tarmo Rüütli mingist heast tahtest sai sinna  no tal vahepeal on klubigi vist ju , selles oli nagu probleem . nojah , see on jah väike probleem , aga ma arvan , et Tarmo Rüütlil on kõik tema vead andestatud selle turniiriga , nii et ta on eluks ajaks ennast jalgpalliajalukku kirjutanud kahtlemata . ja mul üks nagu äge mälestus on veel selle play-off'iga seoses , et too päev , kui see loosimine oli , siis ma sõitsin Liverpooli just ja Liverpool Manchester United mingi paar päeva hiljem vaatama  ja siis tol hetkel ju ei olnud niimoodi , et võtad telefoni lahti ja kohe vaatad , et mis uudised maailmas toimunud on lennureisi ajal . ja loosimine oli sel hetkel ära toimunud , kui me õhus olime ja siis hakkad seal bussi peale minema
ja siis kuuled, kuidas seal kohalikud arutavad playoff loose ja tänu sellele saime siis üldse sõpradega teada, et Eesti on Iirimaaga kokku loositud. No, mis näitas selle seda jalgpallikultuuri, et Inglismaa võib-olla ise seal ei osalenud loosimise, aga arutatakse, et kelle Iirimaa vastaseks sai ja nii edasi. Vaat see on huvitav. Ehk kunagi meie ühiskond jõuab ka sinna. Võib olla tänu meie podcasteriga, kes teab. Anname oma panusel. Jah. Aga kui sa juba Liverpoolist rääkisid, siis liigume vaikselt ja sujuvalt number 2 juurde ja ma arvan, et väga, väga teravad kuulajad said kohe aru, millest me rääkima hakkama. Räägime siis Ragnar Klavanist ja tema seiklustest Euroopa jalgpallis ja sellest, kuidas ta üldse meid Eestit jalgpallikaardile on pannud kahtlemata. Ja siin nagu ühte eredat hetke võibolla ongi raske välja tuua, aga kogu ta nagu Euroopa karjäär ja kõik ta saavutused lähevadki selle ühe nii-öelda hetke alla. Oled sa nõus? Ma võtaski võibolla sõnasabast kohe kinni siin, et ma arvan, et Ragnar Klavani karjääri puhul see karjääri planeerimine ongi olnud nagu see võtmesõna, et kui paljud Eesti koondislaste ja Eesti mängijate puhul nagu on võibolla naeruväärsendaks seda minekut kuskile ja siis võibolla mingit järgmist sammu, siis tema puhul on nagu kõik loogilist rada pidi läinud, kuidas ühe Eesti poisi jaoks võiks nagu minna, et üldse tipptasemel jõuda, et see on nagu ideaalne näide, ma arvan, et kuidas karjäär võib õnnestuda. No jah, see on ka üks kümnest näide, aga noh, üks asja on ka planeerimine, teine asja on raske töö ja raske vaeva see, kuidas ta on nagu selle välja võidelnud. Ja no olgema ausalt, mingid asjad on natuke ka kokku sattunud, aga ilma selle, et ma arvan, et ükski karjäär ei edene. Ne vaata kas või Kostja Vasiljevit, kes on selles mõttes, kelle karjäär on minu jaoks nagu pettumus olnud, aga no, last olla. Mis ma tahan Ragnari puhul öelda, ikkagi seda kõike me ei arutaks ilmselt, kui ta Liverpooli nii ei oleks lõpuks jõudnud. Et see Liverpooli, et kui sa ikkagi jõuad maailma tippu, ta jõudis Liverpooli just siis, kui seal oli Ragnar Jürgen Klopp, just siis, kui Liverpool hakkas näitama maailma tasemel mängu, kui Liverpool jõudis meistritiiga finaalini ja Ragnar Klavan, okei, ta ei olnud seal selles mõttes põhimees, aga ta ikkagi käis väljakul, teinis enda karistus olles veaga penalti vastastele poolfinaalis, aga noh, see selleks, et ta oli ka osaline, ta oli nagu tiimi liige ja tihti peale ta oligi nagu põhimängija, kes välja tuli. Et see ei olnud lihtsalt nii, et ta sattus kuhugi Liverpooli oli seal oma, noh, veidis nagu poom oli Arsenalis on ju kolmas väravaht. Et ta ikkagi selles mõttes Liverpoolis oli tähtis rolli mängija. No muidugi, no see Liverpooli jõudmine, see on nagu kirst tordi sellel kõigele, aga sellega ma olen muidugi nõus, et jalgpallis on tegelikult, sa võid nagu isegi väga andekas ja isegi töökas olla, aga jalgpallis on vaja õnne, et meeldida õigetele inimestele õiges kohas ja kasuta need võimalused ära, et tegelikult ju on ebareaalne mõelda, et Ragnar Klavan jõudis tööturul, ma ei tea, kaitse selle tasemel, ma arvan, kes nagu tippklubides mängid mingi paarged mängijad, jõuda sellisesse rolli, et noh, see on, ma arvan, et olletkel ei adunud seda Eestis ja võib-olla siia maa nii palju see jalgpalli inimesed ei saa aru, et rääkimata spordi ajakirjanikest ja edasi, et kui võimas tegelikult see saavutus ikkagi oli. Ja kui, noh, ja kui ta juba seal mängis, siis tegelikult ilma asjat, noh, me ei pannud teda siia listi ilma asjat, et ta tegelikult ju, ta tõi päriselt Eesti päris suurel torpiidil, et ta oli väga suure tähelepanu all ja mõelda vaid, kui ta andis siin Betsafele intervju üks päev või paar kuud tagasi on ja ta mainis kuskil midagi Jürgen Kloppi ja kohe võeti tal sabast kinni, mingid inglise tabloidid hakkasid siteerima ja ma ei tea, nagu tuhanded inimesed kohe huvitasid sellest, et see jalgpallimaailm on tegelikult nagu nii suur ja ta on ikkagi omale nime teinud, okei, ta on vahepeal temast on korralikult meeme tehtud ja nii ja see fake Paide linnameeskonna Twitteri account põhimõtteliselt elatubki tänu Ragnar Klavanile ja tema postitustele. Ja ta ongi viinud suure osa Eestist ka sinna ja tänu temale lõpuks, kui ta sinna Itaaliasse jõudis, ma arvan, et see ei ole kokku sattumas, et nii palju Eesti noored said vahepeal Itaaliasse. Et sellel kõigel on omad seosed, võibolla ta isiklikult ei käinud neid mängijad pakkumas, aga kui sul on mingi üks mängija juba ees, siis lõpuks no, see avab ikkagi sillad ja sellised mängijad, sellised edusid on vaja rohkem
et me ei lööks mitte ainult kuskil Rootsi või Poola liigades läbi, aga ka tipptasemel. Ja seda muidugi selles mõttes, et ega seal on nagu kõikidel teada, et Klaavan oli eestlane ja kui sul mõni edulugu ikkagi sellest väiksest regioonist on, siis abiks on see kindlasti. Aga kuidas sulle nagu tundub, et Klaavan võib-olla ise on nagu maininud, et täiesti tippu viis ta ikkagi metsik töö. Kuidas sa nagu hindad seda võib-olla seda jalgpalli andekust ja versus siis töö tegemist, et kuidas ta siin nagu eelkõige jõudis, et mis sa pakud või arvad? Kust ma arvan, et ta ikkagi tööga sai, jah? Ma ei näe, et ta oleks väga meeletult andekas ostundes. Või selles mõttes, et tipptasemel. Eestis ta muidugi talent kahtlemata, aga ta ikkagi tööga sai. Ja eks ma ilmselt nagu olen nõusuga, et kui mõne nagu teise mängiga, kes võibolla sellise tasemele on jõudnud, siis seal nagu teisele on natuke lihtsamalt tulnud, aga Eesti mõistes loomulikult, ega ta oli väga andekas mänge juba väga varases nooruses, et eks, aga kuidas Eesti mänge saabki jõuda sinna, siis peabki see kompott koos olema, et meil Ronaldinho siis ei tule, kes võibolla teevad paar koksi alla ja siis hakkavad jooga bonitot tegema, et meil ongi metsikult vaja tööd teha lisaks sellele nii-öelda Eesti mõistes väga kõrgele andekusele. No ma toon näite lihtsalt kuulajatele, et Neymar minu mõelest sai puhtult Ronaldole. Ta ei paista üldse selline, kes oleks väga palju tööd teinud. Kindlasti ta teeb tööd. See ei ole nii, et libistab õllesid ja see võib naistega, siis läheb väljakule, aga ma arvan, et tema puhul on näiteks suurel määral talent, mis määras. No vaata, seal ongi see, et seal tehakse see töö võib-olla juba väga varases nooruses soovi jalgpallis ära, et okei, võib-olla täiskasvanu karjääri see suhtumine võib-olla 110% professionaalne ei ole, aga seal lihtsalt on nii-öelda palliga tehtud rohkem tunde kui juba, ma ei tea, kuni 15 aastani, kui meil profikarjääri lõpetan nii mõningi Eesti koondislane. Lihtsalt see on julm, mis seal tehakse. Ma üks päev just sattusin vaatama dokumentaali, kuidas jalgpalli talente on Lõuna-Ameerika vanglates. Ja lihtsalt, kui sa vaatad, kas on enda mängijate teenist pagasid seal, kes üldse väljakule lastakse, siis ma ütlen, et iga teine vangis olev inimene seal, kes üldse võiti, et kaupvanglas siis Eesti liigast oleks metsikult andekas mängija ja kõrge potentsiaaliga, et nii julm see elu ongi. Tõelda, et FC vangla oleks päris heal kohal Premium liigas? No ütleme, kui mingi Kolumbia või Brasiilia vangla tiim mängiks Eesti kõrgliigas, siis konkurentsis oleks ta 110%. Okei, need on seal uimas ka erinevad mõnuainet alla, et võibolla füüsist ei kestaks, aga kui mingid tehnilisi katset teha, siis ma olen täiesti kindel, et iga mängi oleks top 10 tehnikaga meie Premium liigas. Kurat, väga hea. Kui me juba Premium liigat käsitleme siin, siis number 3 on meil Premium liiga 2016 lõplahendus. Kas sa, Maarja, mäletad, mis sa tegid Premium liiga 2016 hooaja viimasel päeval? Ma täpselt ei mäleta, mis kuupäev see oli, aga selle viimase mängu ajal ma olin Hiiu staadionil. Loomulikult ei olnud mina Levadia Florat vaatamas Sportlandi Areenal, olin Hiiu staadionil. Lootmas, et Nõmme Kalju tuleb, et tuleks tol hetkel teist korda Eesti meistriks, mis nüüd me veel teada olevalt tol hetkel ei juhtunud, aga mis väga kaugel ei olnud, et metsikult põnev lõplahendus oli ikkagi tugevast, et kui eelmine aasta oli meil nii-öelda Alpe Klassika Flora Levadia viimases mängus sotsusi tiitlis vaatuse, siis tol hetkel oli enne viimast vooru osa kolmel võistkonnal tiitli võimalus ja lisaks veel Flora, siis Infonet Levadia ja Kalju olid siis tiitli veel mängimas. Ja Flora oli veel eurosarja kohta püüdlemas, et ulme täiesti, kuidas asjad kokku jooksid tulla hetkel. Jaa, et olukord oligi selline, et Infonest juhtis kahe punktiga Levadia Nõmme Kalju ees. Ja Flora oli vist kas punkti või kahega maas Levadiast ja Nõmme Kaljust, siis põhimõtteliselt oli neid variante, kuidas see meistri võistlused oleks võinud lõppeda, oli nagu kümneid. Ja kõige parem oligi see, et Flora Levadia mängis toova vahel ja Nõmme Kalju Infonet mängis toova vahel ja minu mõelest, kui ma ei eksi, ma kindlasti ei eksi, aga Nõmme Kalju oli juhtimas Infoneti vastu pooleks 1-0. Jaa, sul on õigus. Et seal oli kõik nii lahtide ja et nüüd paljud olid vapustuses selle aasta lõplahendust Levadia Flora, mis oli ka hea muidugi. See oli nagu üks finaalmäng ja finaalmäng on alati tore. Aga toona ma arvan, et toona selle meistritiitile see vastu ei saa ilmselgelt. Ja mis mulle ka veel meeldis, et meistriks tuli uus klubi. Kahjuks see uus klubi otsustas natuke asjad koomale tõmmata hiljem, aga ikkagi uus meister.
võib-olla mitte kõik selle klubi liikmed ei olnud esmakordselt meistrid, aga ikkagi klubi oli siis uus, see on esimene viimane kord, kui see klubi on senimaani võitnud. Et tõesti, see oli väga meeldiv. Jah, ilmselt viimane, aga ma tuletan veel korra võib-olla kuulajatele meelde, kes ei mäleta, siis tol aastal tegelikult oli meil veel siuke süsteem reeglites, et kui esimest kohta oleks jäädud jagama samade punkti arvuga, siis oleks korraldatud veel lisamatch, et tegelikult oli isegi see võimalus, et 36 vooru kogu läbi ei saagi. Et oleks seal näiteks Kalju ja Levadi oma mängud võitnud, oleks nemad olnud ühe punkti peal, samade punktide peal, siis tähendab, ja oleks, mis seal veel variandid olid siis... Levadia ja Infonet võisid ka jääda. Jah, täpselt, et oleks Kalju ja Infonet teinud viiki ja Levadia oma mängu võitnud, oleks nemad oma vahel mänginud, et noh, et jälle, et... Ma ei teagi, selles mõttes, ma olen tegelikult, nagu mul on hea meel, et see ära kaotati, et nagu võitud omavaheliste mängude arve ja kõik asjad on, ma arvan, parem süsteem kui see, et kui samade punktidega oleks veel mingi lisamaid. Aga tol hetkel jah, oli see süsteem. Ei, väga kõva oli, väga kõva ja ma ei oskagi midagi kosta. Ma tean, kus ma olin too päev. Minu õnnetuseks mul oli üks tööüritus, mitte segi ajada joominguga, see oli töötuba, mis oli kohustuslik, see oli laupäev, kell oli, see oli noh, nii-öelda hommikul ja kell üks, kui mängud hakkasid, ma olin ikkagi seal. Ja et ma olen väga palju elus vedanud olla mitte staadionitel. Sa valel hetkel teed vale sessu. Kahjuks küll, aga ma mäletan, et mul oli mobla niimoodi pikku pidi ja ma vaatasin, üritasin jälgida. Ja sellega oli see huvitav lugu, et väidetavalt Nõmme Kalju tolleaegne keskaitse ja praegune Levadia mängija Max Uchev oli Venemaa Krõliga klubi Nizhni Novgorodi huviorbiidis. Aga kuna ta mängu kestel sai peapõrutuse, no siis tal see teine pooleks on jooksis täiesti kokku ja Infonet oli kaks äravat ka ja väidetavalt selle otsustava mängu põhjal me otsustati, et noh, ei taheta teda ja jätkas oma karjääri tollit kelle veel Nõmme Kaljust pärast seda. No võt, mitte ainult Mattias Keit ei saa peapõrutuse ja karjäärile, nii jah, no võt. Ühesõnaga, rohkem selliseid lahendusi palun tulevikuks ka ja et me mäletaks täpselt, kus me oleme nendel päevadel. Floral ei olnud toona meistritiitli võimalust, aga Flora tegi see hoeg vapustava eurohooaja ja jõudis alagrupi turniirile. Mario, see on meie punkt number 4 Flora konverentsi liiga alagrupi turniiris. Kas sinust sai Flora fans aasta? No ütleme, euromängude kontekstis kindlasti sai minust Flora fan, et noh, nii mõnigi ultrafan ilmselt üle Euroopa, et kelle kergitakse kulmu, et no, kuidas on see võimalik, et liiga siselt on see sinu rivaal meeskond ja siis kuskil eurosarjas hoiad talle põhjalt, aga noh, minul niimoodi lihtsalt on, et noh, isegi võib-olla endale kohati nagu uskumatuna näivana, et noh, ma ei tea, neid hetki, kus ma Flora õnnestumise korral püsti kargasin seal ja nii-öelda looma välja lasin, see aasta oli üllatavalt palju, et jah, ulme selles mõttes, et aga noh, võib-olla siis näitab seda, et ma olen rohkem ikkagi Eesti jalgpalli fänn laiemalt kui mingi konkreetse klubi, aga ütleme jah, et alagrupi või noh, üldse eurosarjas ma olin muidugi väga selgelt Flora poolt ja väga hoidsin neile põhjalt. No mul oli, ma ei, ütleme nii, et ma jõudsin lõpuks ühele mängulainid. Ühele ma ei saanud sellepärast, et ma arvasin, et mul oli COVID, aga ei olnud. Siis ühele mängule ma ei saanud, siis ma polnud Eestis ja siis ma jõudsin ainult Genti mängule, nii et see avapauk Genti vastu oligi mu suurim mälestus see aeg ja tegelikult päris hea oli. Ma oleks oodanud palju rohkem rahvast ja kahjuks ei olnud, sest noh, tava inimese jaoks kõik see Gent on. Aga ma nautisin, ma kaifisin, see oli, minu arust oli fantastiline eurokarika mäng sügisel Eestis, see on midagi täiesti erakordselt. No, midagi sellist, mida tahaks nagu ka COVID-i välisel ajal kindlasti, vabandust, kindlasti rohkem näha. Aga jah, rahva nii-öelda vähesus või leige huvi, noh, okei, jällegi siin oleme natuke peatud ka sellel, et võibolla, et mingil määral saab nagu COVID-i peale seda ajada, aga no, kuidas on ikkagi võimalik, et sellises olukorras nii vähe seda rahvast vaatama tuleb Eesti mängijaid, Eesti klubi eurosarjas, noh, okei, Gent ja võibolla jah, ei ole seal võibolla tava inimesele võibolla kõige seksikam ja atraktiivsem vastane, aga
aga tule vaata kasvõi neid Eesti poisse siis, et sellest oli kahju. Nojah, ühest küljest on vähe, teist küljest ikkagi paar tonni tuli ja mu kõige pessimistlikumad ennustused just kui ütlesid, et tuleb veel vähem, nii et vaata, alati looda vähem, et siis kui üle selle tuleb, siis saad rahul. Ei väga kõvali, ma ei tea, midagi see öelda, tublid poisid ja tegelikult nüüd kui ma hakkan mõtlema, siis kõige eredam hetk ei olnud üldsegi alagrupi turniiril, vaid see Ammooniaga mäng, kus ma mäletad, mis oli läks penaltite peale. Kordi Rauno Sappinen, ma viskan, kergitan kübarasu ees selle emotsiooni eest. Mul käis poolakast kolleeg, kus minuga vaatamas. Me karjusime, ma arvan, et väga palju puudu jäänud sellest, et me oleks särgid ära võtnud ja seal lehvitanud sellega. Lihtsalt nii kõva feeling oli, ma ei tea. Tahaks uuesti seda kogeda. No täpselt super. Aga jah, seal nüüd mõni mees, kes kui naljaga pooleks sinna, et tol hetkel oli võimalik isegi sinna jah. Euroopa liigasse jõuda selle penaltiseeria võiduga oleks olnud võimalik, et nüüd mõni mees on Kuressaarde saadetud pärast seda, et kas jäigi võibolla Floora särgis siis kõige suuremaks hetkeks tema jaoks. Sten Reikordist on siis jutt, kui keegi ei saanud veel aru. Läks harjutama penalteid Kuressaarde? No juhul koht oli muidugi tema, kus siit lööma panna. Kuigi Kuressaares on minust Märten saab väga hästi hakkama penaltitega, et selleks ei ole vaja uusi mängijad tuua. Ma mäletan veel seda, kui see Shamrockiga oli see nii-öelda võõrsil mäng, siis seda vaatsin telekast ilmselt, et muidugi koha peale ei saanud minna ja ei olnud põhjust ka midagi minna. Et siis oli ka selline tunne, et ma ei tea, nagu oleks eluaeg Floorale pöialt olnud, et oled nii kaua oodanud seda, et mõni Eesti klubi eurosarjas õnnestuks ja siis kohati teisel poolel oli nagu selline, ei olnud nagu otses survetki, aga iga asja, mis Floora kasti poole läks, oli tundus nii ohtlik, et enam on süda hakkab seisma jääma. Räägin jälle ulme, kuidas ühel päeval ma Eesti liigas võin neid Floora mängijad sõimata seal solvavate väljenditega, kuna nad on minu vastu ja siis järgmisel hetkel piltlikult öeldes, nad on Eesti jalgpalli kuningad ka minu silmis. Ma küll ei mäleta, et mul Shamrockiga võõrsil enam sellest tunnet oleks olnud. Minu arust Shamrock oli madalama klassiga viskanud kui selle aasta Floora. Mul selles mõttes ei olnud. Ma kuidagi olin suht kindel. Jah, vaata, seal tegelikult on mingit otsest nagu väga suurt ohtugi ei olnud tegelikult, aga see ongi selline hetke, et kus iga asi näib nii ohtlik, et arvad mingi suvalise krossi ka alla ja siis kartus on nii suure sees, et ülegi käkitakse jälle ära, et nii palju näinud seda Eesti jalgpallis, kus mingi täitsa süütust olukorrast jälle hakkab midagi pihta, et see eurosarja jõudmine oli nii selline lait, mida nagu ma isiklikult olen nii kaua aastal oodanud, et sõltumalt sellest, et on nüüd kolmad eurosarji või ei ole, et just jälle siin, et kui ma aastat tagasi võibolla unissin ja lootsin, et eurosarja algupi faas, et on täiesti kindel, et ma ei tea, 5-10,000 inimest ikka igal eurosarja algupi mängul võiks Eestis olla, siis seetõttu mul oli see pettumus oli nii suur, kui seal jälle mingi 2000 inimest vastu vaata sain. Aga meil eraldi punkti sellest ei ole, aga Levadia Newcastle. Kui Newcastle siin käis, siis oli oma 8000 inimest tribüünis platsil, et Levadia toona muidugi ei jõudnud alagrupi turniirile, aga kuhu sa paigutaksid Levadia toonast hooaega? Nad ei võitnud väga paljust vastased. Soome meistrid võitsid Twented, mis on minu võiks selles mõttes, et minu arust nii tugevat vastast ei ole kunagi eestlased kahe mängulises playoffis edestanud, kui ma ei eksi. Ja siis Newcastle kaatsid, et kuhu, kas see paigutuks ka kuhu keeratud hetkede alla sinu jaoks? No kindlasti, et selle Floora ilmse aastaga ma arvan võrrelda ei saa, aga seda me käele siin esimeses osas just äkki puudutasime, et kui nüüd pärast seda Newcastle kaotust oleks saanud Levadia veel järgmise ja ülejärgmise võimaluse, et mis see kaas oleks toonud, seda me ei saa teada, aga kindlasti meie eurosaari nr. 2 tähtsuse ja väärtuse mõttes minu silmis läbi aega Eesti jalgpallis oli see tolleaegne Levadia, siis et ilmselgelt siis eelmise aasta Floora on kohal nr. 1 minu jaoks. Ja see, ma mäletan, kuidas ma vaatasin seda Konstantin Nahki väravat Twentele sealt fännide kohast, seal kus taas Eesti, see jalgpalli haiglad on ju, seal mistusime. Ja päris ilus paistis toona ja nüüd, kui ma olen kordustest vaadanud, siis paistab ikka väga ilus, hea löök. Nahk on üldse üks huvitav tegelane. Minu mõelest need lähevad aastatega aina ilusamaks, et ma olen ka siin nüüd illuti küll mitte, aga võib-olla mõned aastat tagasi vaatasin seda Red Stari vastu ka seda
poolelt väljakult , et no ulme ikka jah , mis väravaid see mees eurosarjas lõi , noh rääkimata siis jah sellest Twente vastu karkast . nii palju siis Florast ja Levadiast eurokarikates , räägime siis veel ühest meie Eesti jalgpalluri staarist Premier liigas , mitte Premium liigas , Mart Poom Inglismaal . et võib-olla midagi , mida isegi mina ja sina ei oska hoomata , aga mis oli ikka super vägev . täpselt , noh nagu Klavani puhul ütlesime , et võib-olla tol hetkel ei saanud arugi , et kui meil hetkel , ma ei tea . Ma sind vahele segan , aga ma ei saanud toona kindlasti aru , kui suur see oli ja ma arvan , et siiamaani on väga-väga paljud raske hoomata , mida see no, , millega see meest hakkama saanud on . no absoluutselt , et ma ei tea , mida jalgpallifännid hetkel annaks , et näiteks Karl Jakob Pein mängiks regulaarselt Premier League'is hetkel , et okei okay. Poom oli küll natuke vanem tol hetkel , aga noh , see oli metsik , noh ja arvestades seda ajalugu või tausta , et kust ta tuli ja mis tingimustest ja kõikide muude takistuste kiuste , et erakordne inimene , erakordne professionaalne , erakordne karjäär väravõi . ja tema puhul ma võin ka öelda , et see töökoormus , see , mis ta on teinud , see on lihtsalt metsik , et ta oli ka kindlasti andekas , aga ma arvan , et tema tegi veel rohkem tööd kui Klaavan  et sinna jõuda , kus ta on , ta lihtsalt vapustab , muidugi kirst tordil on see , et ta lõi ka värava , et vaata nii hea , kui sul on värava näol midagi , mida sa saad mäletada , et see värav , muidugi selles mõttes on temast kahju , et ta just derbi vastu seda pidi lööma , onju , et oleks võinud ükskõik kelle teise vastu lüüa . jah , kusjuures sellest derbist rääkides nüüd siis , ma ei tea , äkki miks ma võisin olla mingi 10-aastane , kus meil Eesti Televisiooni pealt , äkki seal TV3 või mis iganes kanal see oli , tuli see meistriliiga päevik ja siis ma truu jalgpallifännina vaatasin ka seda . sa räägid siis ka midagi derbi ja ma mõtlesin , et räägitakse nagu Mart Poomi koduklubist , et ma ei teadnud tol hetkel , mida jalgpallirivaliteet tähendab , et ma mõtlesin , et huvitav , et minu teada Mart Poom meistriliigas ei mängi , onju . miks huvitav temast või sellest tema klubist kogu räägitakse , et sihuke huvitav vahelepõige . aga töö tegemisest sa rääkisid , et tegelikult mulle endale võib-olla tundub , et väliselt , et võib-olla ma eksin , et võib-olla see ülim töö tegemine ja see ülim professionaalsuse tahe veel paremaks saada , see võib-olla talle mingil määral nagu maksis isegi kätte , et arvestades , kui palju neid vigastusi oli ja kõike muud , et mulle tundus , et võis nagu ületreening olla see üheks põhjuseks , et miks ta võib-olla nii tihti katki oli ja võib-olla sihukest noh , veel kõrgemat sammu ei suutnud teha . võimalik , aga kui sa oled seal tipus , siis noh , ilmselt on natuke selline maksimalist ja tahab rohkem ja rohkem ja eks , aga noh , sa ei saagi mingi hetk öelda , et millal on piisav kogus trenni , millal on liiga vähe , millal on liiga palju , et ilmselt on raske öelda ja toona ma arvan , et see tehnoloogiad ja treeningmetoodikad ei olnud veel nii arenenud kui tänapäeval , et ilmselt tänapäeval oleks mingisugune Guardiola tüüpi treener öelnud talle , kuule ei , istu umbes maha , et mul on siin staap , kes aitab sind , aga toona ta oli võib-olla päris palju omaette . jah , sellest ületreenimisest peavad Eesti suusasportlased kõvasti rääkida , et meil siin iga teine suusataja on kogu aeg ületreenitud et... . ei , ma olen ka ületreenitud kogu aeg tunnen , nagu ma oleks ületreeninud . oled , noh , amatöörsportlane võib seda vahepeal lubada endale , siis puhkab mingite asjadega välja . aga sellest väravast rääkides , siis ma ei tea , kas mulle võib-olla tundub või vaata , kui nüüd viimastel aastatel , ma arvan , mingi iga aasta mitu väravat löövad värava , siis tol hetkel tundus see nagu kuidagi eriti erakordne , et mis sa nagu mäletad sellest , et . ei , minu arust on praegu ka erakordne , kes sul seal nii palju neid . ma ei tea , vaatad vahepeal ikka mingeid videosid , siis minu meelest päris tihti ikka mingi nurgalöökidest värava , no okei , mitte tihti muidugi onju , aga mingi paar , kolm , viis , võib-olla rohkem , okei , võib-olla  tänapäeval on see , et igast mängust on juba videopilt ka , et tänu sellele on see nagu rohkem nähtavam ja värk , aga tol hetkel tundus see noh , mingi täiesti müstiline saavutus , et sellest ju tehti lausa isegi Inglismaal õlu ja mis seal kõik veel kaasas käis sellega noh. . ei , väga kõva , et ta lõi selle , see kindlasti jätab teda folkloori kauemaks no. . ja no muidugi see , et ta mängis ja ma ei räägi siinkohal tema sellest Arsenali karjäärist , kus ta tegelikult ei seisnudki väravas , vaid oli seal kolmas väravaht , pigem nagu toetav isik isegi kui päris nagu väravaht on ju . aga just Derby County ja Sunderland , et need kaks klubi , karjäär nendes klubides lihtsalt fantastiline ja see juba see märk , et ta oli seal , et Alex Ferguson tahtis mingi hetk Manchester Unitedisse , mis pole saladus , on ju . see on kõik , see on kvaliteedimärk , ega niisama siin sinust keegi ei räägi seal .
No täpselt jälle, et nendesse linnadesse ta hetkelgi läheb, siis tegemist on niisuguse mehega, kes kui ta tahaks, siis paaris õlut ostma ei peaks ilmselt, et tõeline legend nendes klubides. No mida aga... teada, Mart Foom väga ei tahaks õlut osta, aga... Jah, selleks see kõrval põhikesel oligi, et kui ta tahaks. Aga kas sa ta eluloramatud ka lugenud oled või... Jaa, kus juures olen, mu äi kinkis mulle selle sünnipäevaks mõni aasta tagasi ja ma lugesin läbi ja... Ta oli nagu võibolla selles mõttes vets tuim, et no ma tegin seal trenni ja seal oli raske sükke tõde õigus läbi Eesti jalgpalli on ja aga tegelikult oli päris põnev. Minu arust oli ikkagi, ma arvan, et tegelikult noor sportlast peakski seda Eestis lugema ja nägema, et detail, liiga väikse detail ei ole siin elus ja kui sa tahad saada kellekski, siis sa pead ka vaeva nägema eriti tippspordis. No jah. Ma just tahtsin enne öelda, et meelelahutuse mõttes ma arvan, et üks igavamaid eluloraamatud, mida ma lugenud olen, aga noorsportlastele eeskuna kindlasti täiesti suurepärane lugemine, et täpselt jälle see näide, et kuidas on võimalik, et noh, reaalsuses noh, Eesti mängija Inglismaale tol hetkel noh, ei ole võimalik, et jõuab. See tõenäosus on, ma ei tea, mingi 1 miljon enam vähem, aga sai hakkama ja no võt, et täpselt, et super mees. Jah, koos Ragnar Klavanik kahtlemata need mehed, kes on neid eredaid hetki meil pakkunud jalgpallis kahju, lihtsalt, et teda võibolla nii palju telekast ei näidatud omal ajal. Aga liigume siis sündmuse juurde, mida kindlasti kajastati telekas isegi Gruusia varaseid selle koha pealt kommenteeritud UEFA superkarika finaal Tallinnas. Algselt tegelikult see ei olnud meil listis, aga siis me mõtlesime, et ta üks ere sündmuse ikkagi oli, ta oli jalgpalliga seotud, ta oli Eesti pinnal. Tänu sellele, ma ei tea, ehitati või noh, tehti Alekokk Areena ja noh, ehitati juurde nii-öelda need iste kohad. Täitsa omal kohal. Kas sa käsid selle mängule? Ei käinud. Ütleme, et selles mõttes ma ei saanud piletita. Et kui ma pileti oleks saanud, eks ma siis kindlasti oleks läinud. Et tol hetkel tegelikult mind isegi nagu võibolla natuke häiris, et noh, ma ei ütle, ma mingi privilegeeritud inimesin olema peaksin, et kust, et no, kellel nagu piletit jagada ja värki. Aga et noh, kui vaatsad sellele, et ise oled nagu Eesti jalgpalli nii palju panustanud ja nii palju mänge käinud vaatama iga ilmaga ja siis tuleb selline pidupäeva koju kätte ja ise ei saa minna. Et, ja noh, vaatad, et seal mingid paljud privilegeeritud inimesed, prominentid on kohal ja mõni ei tuleks kohalegi. Et, siis selles mõttes nagu jalgpalli fännina tegi natuke kurvaks isegi tookord. No, asuteldes toona ja tegelikult ka praegu natuke ma arvan, et see, no, ma ei taju, et see oleks nagu hullud suur sündmus. See ei olnud nagu kuidagi Eesti jalgpalli muutev sündmus või midagi hullud parand. Ma ei tea, et see oleks midagi parandanud hullud või pärast seda ei ole mingit jalgpalli puubi olnud. Selle ajal ma minu mõelest nagu väga ei räägitud ka sellest üritusest, et see oli suuke, et üldse on nüüd UEFA üritustega sõikest finaalidega on see, et UEFA ehitab mingisuguse mulli sinna, selle mulli sees tehakse kõik ära ja siis nad lähevad minema. Küll oli tore muidugi, et selle karikaga said inimest pildistad erinevate Premium League mängudel, et ka minu paljud töökaaslased üritasid piletid saada nii, aga noh, mul oli Horvaatia puhkusereisi viimane päev, nii et ma ei olnud üldse Eestiski. No mina vaatsin seda mängud isegi tegelikult vabaduse väljakul, et seal oli ka suured ekraanid püsti pandud, et vähemalt või suuke fänniala oli normaalne. Aga võibolla jah, selles mõttes, kui ma olin nagu mingil määral pettunud, aga otselt kurb või vihane, et ma sinna ei saanud, seda ei olnud, et mind nagu see Hispaania jalgpallikultuur on nagu tegelikult suht külmas kätnud, et oleks võibolla seal, ma ei tea, Bayern, kuradi Dortmundi Borussia mängid, siis ma oleks enam vähem, ma ei tea, mida iganes olnud valmis tegema, et kuidagi see pilet kätte saada, et selles mõttes, jah. Aga Eesti jalgpallile, noh, ma arvan, et sa enne ütlesid ka õigesti, et Eesti jalgpalli kasu kõige suurem number 1 oli see, et me saimest aita nii-öelda lõpuks viisakamaks. Ma ütlen, et ilusaks ja valmis, aga me saime viisakamaks. Ja Taavi Rivas viskas cashi veits ja oli korras. Siin kohal muidugi viskama respekti Aivar Pohlakule, kes oskas õigel ajal õiges kohas õiged vihjeid anda poliitikutele ja asja sai teoks, et ma arvan, et seal muidu mingit suuremat plaani enne ei olnud, et see oli, selles mõttes see mäng on suurel määral ikkagi Aivar Pohlaku teene. No jalgpalliliidu lobitöö on ikka selles mõttes on jah, midagi ulme, et Eestis sellist üritus saada, et selles mõttes muidugi, mis maha nii sellest, et see üritus saadi, kui ka selle eest,
et seda valmistamiseks raha leiti. Jah, ja kui me juba alekokki lõpuni ehitamisest nii-öelda rääkisime, siis räägime ka sellest päevast, mille alekokk avati. See oli siis avats mänguga Eesti Holland. Aasta oli, kui ma nüüd ei eksi, 2001. Ja, täpselt nii. Ja see oli üks tore juunikuu päev. Ja muidugi see mäng ise oli ka tore. Et ma arvan, et see oli kuskil 10-aastane siis. Kui ma enam-vähem su vanust õigesti kalkuleerin, võibolla olid 11, ma ei tea. Et mida sina mäletad sest mängust, sest mul on terve lugu rääkida? No siin ma võibolla alustaks isegi nagu natuke kaugemalt, et kui me teeme hetkel saadet Eesti taasisese iseseisvunud jalgpalli eredamates hetkedest, siis ETV tegi mõni nädal tagasi tegi hästi põneva dokumentaali, kus rääkis laiemalt siis Eesti jalgpalli loost ka varasemalt ja siis seal näete ka põnevaid kaadreid tollaegsest Alekukareenast ja Eesti Hollandi mängust, et nüüd hiljem on ikka päris ulmeline vaadata ja mõelda, et mis tingimustes ja mis olukorras see mäng ära peeti ja mis see staadioni seisukord oli. Me rääkisime siin Eesti jalgpalliliidu lobitööst, kuidas nad veensid UEFA-d, et sellises staadionis võib mängida. Saad aru, seal oli Eesti oli värava ja mingi vend jooksis lähtu väljakule, viskas patsu Selinskile. Need kaadrid on vist kuld minu mõelest. Päris ulme, jah. Päris ulme, jah. Aga jah, kus juures nii huvitav, kui see ei ole, siis kui see oli Alekukareena esimene Eesti koondise mäng, siis oli see ka minu esimene Eesti koondise mäng Alekukareenal, mida ma mäletan. Kunagi veetavalt ma olin Kadriorus ka käinud ühte teist mängu vaatamas, millest ma muidugi ei mäleta midagi, sest ma olin liiga väike tol hetkel. Ma arvasin, et sa juba siis tarbisid midagi, et mängu kõrvale. Ei, neid probleeme ei olnud tol hetkel. Aga jah, noh, ma ei tea, kas nüüd see üks mäng avamänguna võimsam pautilt olla saakski, et ulme emotsioonid olid tol hetkel juba ja vaata, et neid Eesti väravaid kasnasid hiljem ka üle, siis küll on harinat tekivad ikka peale, et ebareale. Minu mõelest Ooper ja Selinski on üldse, noh, me ei hakka neid kõiki hetki välja tooma, et minu mõelest nad on üldse neid rõõmsaid, oma väravatega rõõmsaid hetki väga palju meile pakkunud, aga just see mäng oli nagu see tip hetk, nende kahe tip hetk, nende kahe ründe tuua koostöö mingisugune ekvivalents nii-öelda, mis väljendus siis selles suurepärases mängus. Ma ei tea, mul lõpuks on isegi väga, ei, mul oligi oli kurb, et nad kaotsid ja ma tean, ma olin nagu suht pettun, ma olin noor, ma elasin kaasa, aga tegelikult tagantjärgi mõtlen, et super mäng lihtsalt, see, et toona ju Holland, nad vajasid kindlasti võitu, sest seal oli alagruppis üli keeruline seis neil ja lõpuks ju Holland ei saanudki sinna MM-ile. Mitte küll Eesti pärast kahjuks, aga no, igatahes seal oli pingeline seis ja neil oli kindlasti seda võitu vaja ja milline mäng lihtsalt. Ma arvan, et see on kõige parem Eesti koondise mäng, mis ma olen näinud, kõige suuremat emotsiooni pakkuv mäng. Ma arvan, et topi seda on kindlasti, selles mõttes, et võibolla see nii-öelda eduka valitsükli mõni mäng tekitas veel rohkem emotsioone, aga no tol hetkel see Hollandiga üldse enam võrdselt mängimine oli juba ju nii ulmeline, ta keegi ei uskunud, et kui mingil ajaperioodil oli ikka selline väike lootus, et mõne suurriigi vastu võibolla isegi midagi punnitab ära, siis tol hetkel ega reaalselt ju mingi võidumõtete või viigimõtetega väljakule ei mindud, et ja siis oled sellisel momendil veel isegi eduseisus, et no, see oli ulme ja aga noh, mäng, mis sünnitas Taavi Rähnamile. Taavi, sorry, aga noh, me pidime seda mainima. No mina vaatasin seda mängu igatahes spordilaagus. Meil oli alati suu alguses spordilaager ja ma mäletan väga hästi, kuidas muidu meie treener, kes tegelikult üritas nast vaos hoida, siis toona ta lihtsalt, ma nägin esimest korda vist nutvat täiskasvanud inimest, see oli minu jaoks nagu midagi esmakordselt ja see ei tundunud mulle imelik, sest see mäng lihtsalt pakkus nii palju emotsioone. Jaa, no ma enne mainin, et ma olin staadionil. Mul on selline huvitav mälestus, ma ei tea, kas see on see reaalne üldse, et ta tööle vastab, sellepärast, et tagantjärgi ma mõtlen seda, et kuulsad ja ilusad võiks nagu tavainimestest eemal istuda, aga tol hetkel oli see, et staita ei olnud valmis veel,
et äkki oli see isegi võimalik, aga mul on, oleks nagu selline mälestus, et Edgar David, kes oli tol hetkel, oli dopingu reeglite rikkumisetu mängukeelu all, istus minust mõni rida tagapool. Et ma mäletan seda, et 2000 EM oli, siis tema oli üks promoklippides, oli üks mängid, see prillidega äge vend, kes ei meelde, et mul on selline mälestus. Võt, nii, ei, see võis täitsa vabalt olla, ma räägin, vaata, mis seal, ma ei tea, kui me need videokaadrid saame, siis me lisame videole, aga vaata, kuidas seal inimesed olid mingid turvanõuded ja on, jumala saavi, ma imestan, et sellest mingid probleemid on see. Praegu ma ei kujuta, et UEFA saadaks pikalt, kui ma sellisele staadioni tahaks mängida. Ma arvan, et meistrite liiga mingid San Marino vastu ka ei lubatuks sellisele staadioni mängida. Ja, aeg on edasi läinud. Aga jah, okei, seda on tõesti tore oli meenutada. Punkt number 8 on meil siia pandud U19 koondis kõigepealt 1990 sündinud poiste turniir, kui nad tõid suuri staare kaasa. Ja siis boonusena ka U19 EM, mis sai siin korraldatud küll mitte sama vanuseklass, nagu mitte samal aastal sündinud poiste oma, aga ka U19. Kumb sinu jaoks tähtsam oli, kas see, et omad poisid siia jõudsid ise, ei mänginud põhiturniiril või et põhiturniir toimus siin? See on hea küsimus. Ma võtaks nagu, ma ei ütle, et üks oleks tähtsam kui teine. Kõigepealt võibolla see 1990 sündinud U19 koondis, et me oleme ju, olime läbivalt ja siis ja pärast seda veel palju aastaid ja hetkeligi on ju neid aastakäike, kes meil noorte klassis midagigi suudaks näidata. Ma tolletki ei olnud üldse, nüüd on mõned üksikud, et meenutame siis kuulujatele ka, et Eesti U19 koond, siis mis baseerus 1990 sündinud mängijatel, võitis Horvaatiat 4-1 ja Kasahstan oli ka siis grupis. Teda võitsime ka ja saime siis esimesest eelringist edasi, et tol hetkel noorte klassis panna Horvaatiale kolme väravaga ära. Ma siin kohal täpsustan, et asja mitte täpsustan, aga täiendan. Et kaks aastat varem selle vanuseklassi noortekoondis, kes oli toona U17, kaotas Horvaatiale 7-1. Ja 93 sündinud siis U19, see, et see korraldusõigusele saadi, see on jälle nagu metsikud kiidusõnad jalgpalliliidule, et väike riik saada, ja siis ütleme, et 8 võistkonda seal turniiril saab üldse mängida, et saada see korraldusõigus nende kõige suurte ja vägevate ja ka keskmiste riikide asemel ja vahel, et võimas. Tol hetkel meil sportlikult midagi seal väga palju nii-öelda positiivist hetki ei olnud, aga just see korraldus üldse ja see oli ikka vahvam. Ja tegelikult on üks veel vahva aspekt nende noorte koondiste turniiridega, et sa tegelikult näed tulevased staare oma silmaga, kui nad on veel noored ja lootust andnud. Jah, kõik neist ei saanud suurteks mängijateks, aga näiteks 1990 sündinud on Toni Kroos, kes mängis Eesti vastu. Toona veel oli Lewis Holtby, ma mäletan, skooris, aga Lewis Holtbyst väga suurt staari ei saanud. Rohkem mul kahjuks sellest ei meenu. Ja siis see 1993 sündinud on Paul Pogba ja siis Harry Kane. Et sellised mehed käid mängisid meil, ma ei tea, Rakvere staadionil. Jaa, tagantjärgi on huvitav mõelda niimoodi. Keegi võiks küsida Pogba käest, et kuidas, või tegelikult Pogba hästi mänginud Rakvere, aga Harry Kane ma mäletan mängis, sest ma käisin toona veel Rakveres vaatamist seda mängu Serbia vastu, et võiks küsida Harry Kane käest, et kuidas Rakvere oli, kas mäletab ikka? Kõige naljaka oli see, et ma käisin ja naisega üks käisime vaatamas, toona ta veel ei olnud oma abikaas, aga point on selles, et meie kõrval, reaalselt minu kõrvalistus tüüb, kellel oli eestlane, seda ma tean, sest ta mängu ajal midagi rääkis seal sõpradega, aga kui hümnid aeg oli, siis ta tõusis püsti, ta oli ise vaata inglis särgis ja ta laulis seda, mis ta on see God Save the Queen või mis meil see hümn, et täiesti perfektselt kaasa ja kõik, mõtlesin, oh, oi jommal, see on küll fanat. Et ta ikka elas südamast Inglismale kaasa. Inglisma võits ka selle mängu 2-1, ma õigesti mäletan. Selline asja on äge, jah, selles mõttes, et kui sul on nagu mingi võibolla laiem side ja värki, aga jah, üks asja, mis mind selle korralduse puhul toona äiris ja näitas olu natuke ka, et kui õblukemes jalgpallikultuur on, siis
noh , võib-olla kui jah , Eesti seal ei mängi on ju parasjagu , et siis kahe suurriigi omavahel võib-olla on normaalne , kui inimesed on mingi suurriigi poolt , aga kui ikkagi Eesti ka mängib , ma ei tea , Hispaania või kes seal oli ja siis korraldustiim on sebinud siuksed telgid , kus lapsed saavad teha endale Hispaania lippe Eesti vastu ja nii edasi ja nii edasi , siis noh , ma ei tea , minu meelest tundub jaburne . ja rohkem usku enda omadesse kahtlemata , ma ei no, . Mulle üldse ei meeldi , kui Eesti koondis mängib mingi , noh , mäletan kunagi mängis Inglismaa vastu mingit kuradi Beckhami särkides vennad tulid kohale , et no ma ei tea , see ei ole see hetk või ma ei tea , pane siis neutraalsed riided viisakusest või ma ei tea no, , toetame omasid või kuidagi . nojah , sa võiks ikkagi nii-öelda arendada ikkagi Eesti nii-öelda jalgpalli toetamist , mitte siis suurriikide najal kuidagi sammuda . aga kui sa Pokvat käisid , Pokvat Rakveres vaatamas , kas toona lõid mängijad mingit turniiripalle ka publiku sisse või publiku sekka ? ei , mina said äkki mõne palli või ? ei mäleta . ei , esiteks ma ei mäleta , et nad oleks löönud ja kindlasti ma ei saanud , minu arust ei olnud . mina kusjuures sain , tolleaegne Manchester Unitedi väravaht Sam Johnstone , kes nüüd vist mängib West Bromwichis , kui ma õigesti mäletan , siis tema palli sain , et ma seal lastega koos võitlesin palli nimel , et vahva mälestus . lõid ikka küüdarnukkidega sodiks nende väikeste laste näod . no absoluutselt . Youtube'is on ka palju naljakaid videosi , kus täiskasvanud mehed lastega pesapallipalli seest võitlevad , et mul päris nii radikaalne see olukord ei olnud , aga jah , kuna ma tol hetkel ikkagi välismaa jalgpalli mõistes ikkagi ütlen, et ma võib-olla olin nagu Manchester Unitedi poolt ja kõige rohkem , siis oli ka niisugune tore meene turniirist . Oh jumal , sinust ka veel , sina ka veel Manchester Unitedi toeta , jumal küll . kellega no, ma teen podcast'i ? Lapsena tehakse rumalaid valikuid elus , noh . ütleme , et hetkel on nüüd muidugi nii väikseks jäänud , et ega ma ei viitsi väga mängigi vaadata , mitte sellepärast , et halvasti läheks , vaid lihtsalt ma olen sellest tippjalgpallist kuidagi eemale sattunud . see on väga hea , sest meie üheksas punkt on kõige rohkem seotud tippjalgpalliga Eestis . Eintrachti fännide tulek Eestisse , võib-olla räägime selle punkti lahti , et miks ühe klubi tulek Eestimaale , ühe klubi fännide tulek Eestimaale on eredam hetk . no minu meelest eurosarjas nende suurte ja vägevatega mängimise üks kõige tähtsamaid aspekte ongi see jalgpallikultuuri loomine , just näitamine ka Eesti inimestele , et mismoodi see asi käib , et kuidas suured massid täiskasvanud inimesed elavad jalgpalliklubi rütmis ja kui teevad seda väga vägevalt ja nagu Eintrachti fännid , siis minu meelest noh , super päev oli see Eesti jalgpallile , et Flora tegi veel geniaalse lükke ka , et 5 eurot oli pilet ja paljud kohalikud inimesed said ka seda jalgpallipidu selle kõige paremas tähenduses kontserti kuulata , nautida , vaadata . no vot , kõige eredam hetk võib-olla ei olekski juhtunud , kui Flora ei oleks mõistlikult käitunud , on ju . mõnikord tasub nagu teha mõistlikuid lükkeid , mitte loota Metallicale , on ju . et siin mõni klubi on teinud vastupidiseid lükkeid ja see ei ole väga tulemuseni viinud , kuigi ma käisin , kui see suvi oli need mängud , siis Nõmme Kalju sai ju Celticu vastaseks , on ju  ja Flora Eintrachti ja sattus jälle nii , et ma olin puhkusereisil , kui Flora mängis Eintrachtiga , aga Nõmme Kaljule ma tulin . tubli , mina ka kahjuks ei saanud seda Eintrachti mängu vaatama minna , sellepärast et ma olin ka , ma ei tea , kas seda nimetada tööreisiks , puhkusereisiks või mis iganes reisiks , aga ma olin Glasgow's seal samal ajal vaatamas siis Celtic Kaljut . okei , täpsemini õigelt , tolle mängu ajal ma olin Glasgow's , et noh , Kalju mängis seal paar päeva enne seda mängis Celticuga ja siis mängu ajal mina vaatasin Rangersit ja oli mingi Luksemburgi meeskond , kelle nime ma jään hetkel võlgu , aga ja selles mõttes , et edelikus juures mu eluaeg kallimad lennupiletid . et päris raske on see jalgpallifänni elu ikka , eriti kui see lennuühendus Eestist suvel on ka nii halb , et ma täpselt ei mäleta , palju ma maksin , aga noh , nädal aega vaata enne selgus üldse , et see klassikusse minek on ja mingi oma paar-kolmsada eurot ikka läks odav lennupiletitega , et jõuda mängule , aga väga vägev kogemus oli ikka . mida need Eintrachti fännid tõid siis meile ? mina arvan , et ma ei tea , selles mõttes , et seda peab küsima inimeste käest , kes seda nägid , noh , mina muidugi olen ka tegelikult Eintrachti , olen küll mitte Eestis näinud , ma olen neid Saksamaal näinud . aga ma arvan , et toovabki seda arusaama eelkõige . ma olen paljudele nagu Nõmme Kalju fännidele ka öelnud , et
sellest, selleks, et saada üldse aru, mida see jalgpallifännus tähendab, et selleks tuleb nagu koha peal käia vaatamas, et mis rollis see klubi seal on, et kuidas kogukond käitub, et eelkõige seda know-howd, ma arvan, et kuidas see võiks fännus käia ja jalgpalliklubiga seotud olemine, et käi võibolla siin, jah, ja ta nii-öelda automaatselt külge ei hakka, et ma nüüd vaatan Eintrachti, et super fännid ja et ma olen nüüd, ma ei tea, Flooraga inglased seotud, noh, siis nii lihtne see ei ole, aga lihtsalt ägedad kogemust kasvi toob, et seda ma arvan, et ikka toob. Seda tõud ka, et suure plussiseid ka Floora vängijad, eriti ma näetan, Henri Järvelaid vist jagas oma särki seal ja sai ka suureks lemikuks, et ka mängijatele endale mängida sellise publiku ja see on suur boonus, et me tihti unustame selle ära, et no, mina ja sina ei unusta, aga inimesed tihti peale unustavad, et Eesti jalgpallur mängib siin 200 inimese ees jalgpalli külmal väljakul ja see ei ole kõige motiveeritavam tegevus, aga seal Saksamaal ma arvan, et paljud Flora noored said tundamise, siin on jalgpall ja said nagu lisamotivatsiooni, mis ilmselt ei ole kõige suurem faktor ja ilmselt ta on umbes maksimaalselt 1%, aga ma arvan, et see aitas neid ka selle aastal. Jaa, huvitav tähelepanek kindlasti. Ei, ma olen nõus suga, et aga noh, see kontrast, räägin, kui sa lähed, mängid seal Frankfurtis või enne seda mängid kuskil Narvas, no, siis mängija jaoks on ju see täiesti ulme, see on kaks erinevat mängu isegi, et noh, 22 meest on ikka väljakul üks pall ja kolm kohtuniku või mõnikord on mille kohtunike rohkem ka ja aga ulme kogemus ja noh, näha oli, kuidas Flora mängijad oled ka seda nautisid ja lõid isegi Flora siis klubina tänu sellele ägedale kogemusele lõid isegi sidemeid Frankfurtiga, et seegi tore samm. Ja ma määrtan veel siin Javski väravad ka, aga see ei ole otsustat seotud Frankfurti fännidega, see oli lihtsalt hea kogemus. No see aasta, ma räägiks veel korra selle, et see aasta sellest jälle COVID juurde tulla, et sellest ongi natuke kahju, et kui sa ikkagi sinna gruppi faasi saad ja no rääkimata sellest parasemalt leigamängust, et mitmed nagu head fännipundid, võibolla see sooritus meil Eestis jäi tänu sellele ka lahjemaks, et seda kui sinna gruppi faasi jõuda järgmine kord, siis peab jõudma niimoodi, et mingit kuradi publiku piirangud enam ei ole, siis saab selle emotsiooni täie rauaga kätte. No loodama. Ja me oleme jõudnud 10. punktini, tuletan meelde, et meil kommentaariumis saab ka jagada oma arvamusi nende teemade kohta. Huviga loeme, kui keegi kirjutab, aga punkt number 10 on Nõmmekalju tulek Eesti meistriliigasse, Eesti tippi jalgpalli ja see jalgpalliline turundus, mille nad tõid. Et siin kohal ma lasen sul natuke rohkem rääkida, sest see oli sinu punkt. Jaa, noh, võibolla natuke Nõmmekalju keskseks meil see podcast siin mõnes episoodis ei näenda, aga ma ikka tahtsin selle punkti välja tuua just seetõttu, et tol hetkel ju jalgpallis igasugune turundus täiesti puudus. Et kõik klubid mõtlesid. Maarja, ta puudub siia maani, olge maus, et see, et pooltes klubis, et teevad see. Aga noh, ma saan aru, et toonas siis ei teatud, et võiks üldse mingit fännilehtegi üleval pidada. Ma saan aru. Jah, täpselt on. Et noh, tagantjärgi võib öelda, et kahju, et Nõmmekalju ise seda sama rada enam ei ole suutnud jätkata. Aga tol hetkel näidati, et jalgpalli on võimalik nagu teistmoodi mängida, kui ainult, et tule vaata, kuidas meil poisid palli taga ajavad, et noh, mis seal kõik oli, et alastades, kuidas see Nõmmekalju on FC Hollywood ja kuni Kelter Jaanid, kes seal kõik laulmas käisid, et noh, jälle võibolla see ei olnud nagu sõrmates kõige jätkusuutlikum. Kogu see turundus ja kommunikatsioonitöö on ka see, et sa pead tegema seda järjepidevalt, et kui sa ühel hetkel selle katki jätad, noh, siis sellest ei ole mingit kasu. Aga tol hetkel ma ütlen, et oli ikka väga vägevaid jalgpalli emotsioon, et kus seal oli see Hiiu staadionil tuhandeid inimesi ja mõel käis, et äge oli näha, et üks klubi nagu tuli veidi teissuguse mõttemaailmaga ka, et kui me siin enne jah, et Mina mäletan Nõmmekaljus seda, et olid toona või noh, kas olid siis juba nende toeta, mis ajast nende toeta olid, kui nad olid juba kuskil esiliigades või madalamat liigades? Esiliigast alates, jah. Okei, okay. Seda ma mäletan Nõmmekalju puhul, et te olite nagu rohkelt brasiillastega ja üldse selliste eksootiliste leegionäridega mehitatud. See oli nagu fun to watch.
mul ei olnud mingit arvamust sellesse, aga see oli vähemalt, et ta tekitas elevust. Et kui enne oli nagu jalgpall selline, et ma ei tea, suhkrissi annab mingit rahasid mingitele vendadele, siis nad mängivad ja keegi siin mängib koolinoortega ja nii edasi. Et see oli nagu midagi teistmoodi ja see tõi kahtlemata elevus. See tõi mingit, ma ütlen kas viha, aga nagu Nõmme Kaljus koha algusest peale ei saadud, noh, sa ei saa nendesse neutraalselt suhtuda, sa kas oled poolt või vastu, vaata, sõksed asjad on head. Sellised asja liiga palju ei ole vaja muidugi, aga neid peab ka olema. Ja Nõmme Kalju pärast on siia vaine selline klubi, kelles okei, alati ei ole see kõige parem, mis nad teevad, aga see poolt, ma olen kas poolt või vastu, see ka eksisteerib. Ja lihtsalt see algus oli seda võrd vägevam, et ongi, et olid jooga bonitod, mängid konsertid, toodi publikud. Ma arvan, et ikkagi selles mõttes ma ei ole ühes paadis nende kritiseerijatega, kes ütlevad, et ei, no milleks need mingid, ma ei tea, Elina Nitšajevad või suksid inimesed sinna on vaja tuua või Koit Toomed. Aga ma arvan, et ikkagi peab. Ma arvan, tegelikult see ei ole üldse halb mõte ühendada jalgpallimäng millegi suuremaga, teha sellest, ma ei tea, festival, tehagi konkreetne pereüritus, et paljud oleks põhjus sinna tulla. See ei ole üldse mitte midagi enne olematud, et klubi jalgpallis eksisteerib mõiste match day. Ja ma arvan, et Nõmme Kalju on siiavaani olnud kõige lähemal sellele üldse terminile. No, eks see on üldse filosoofiline küsimus, kas mingi osa jalgpalli mängupäevast võiks olla nagu seotud meelelahutusega või mitte, et või jalgpall on nii üllas, et siin peaks olema ainult kultuurilised väärtused ja inimesed peaksid seetõttu mängudel käima, et noh, ma arvan, et praegusel 21. sajandil enam selle kultuuri peale ja kogukondlikuse peale puhtalt nagu üles ehita, et sul peab olema midagi kui pakkuda, et selles mõttes ma olen nõus suga. No täpselt ei, no isegi kui sa Euroopas käid sellistes riikides nagu Saksamaa ja Inglismaa, kes on ju noh, nii-öelda kultuurilised, jalgpallikultuurilised väga tugevad riigid, siis seal on match day ka väga oluline osa sellest. Inimesed tulevad palju varem enne mängu algust kohale ja seal on staadion ümber, kas pubid, kas mingid söögikohad, ma ei tea, vorsti, mingid putkad, et inimesed kogunevad, nad, ma ei tea, jagavad muljeid, räägivad, kuidas on. See on see ala restaurani või kino asemel, nad tulevad sinna, nad vedavad päeva seal, et sinna poole peaks igasugune nii-öelda see tegevus tüürima ja ma arvan, et Nõmme Kalju on reaalselt üks nagu sellised, kes on sinna kõige lähemal olnud. Ja, ütleme, mineviku vormis ka üks, tuleb rääkida. Ja, seda küll, ma ütlengi, on olnud. Aga no, minu unistus oleks Eestis ka see, et ma enam-vähem läheks 2-3 tundi varem staadioni äärte kohale, nagu Saksamaal asjad käivad, et jooks sõlut selle, sööks vorsti ja kõike, aga noh, reaalsus oleks see, et ilmselt ma oleks seal üksinda või siis koos kahe sõbraga, et Eesti inimene millegi pärast ei... Ma tõel, koondsamängudel on jälgpliit üritanud ka seda festivali ala luua, aga noh, kui õnnestunud, see on omaette küsimus nii-öelda ürituste näitel, aga mulle tundub, et Eesti inimene pole seda ikkagi väga omakseni võtnud, et okei, eks see on pikk protsess ka, et peabki üle aastat tööd tegema, et inimesed tuleksid nii-öelda suhtlema ja arutama ja sõlut jooma ja vosti sööma, aga seni jah, aga seal väga palju rahvast mulle tundub, et ei ole käinud seni. Ja, aga ma selles mõttes kiidan ja Eesti jalgpalliliitu, et nad seda teevad ja ma loodan, et neil jätkub seda jaksu seda üleval pidada, sest et ma olen ka pigem selline inimene, kes tuleb ikkagi mängule varem. Ma siiamaani ei tule küll 2 tundi varem, aga mulle meeldib ka varem tulla. Esiteks mulle meeldib vaadata soojandust, kuidas mängijad tulevad välja ja nii mul kuidagi, see on võib-olla mu fetish, aga see algus vilega mulle küll nagu kohale meeldi jõudes. Mulle tundub, et ma olen nagu juba millest kilma jäänud vaata. Nõus. Aga jah, et rohkem suksid turunduslikke aktiivsusi ootaks klubidelt ka tulevikus, et ärge unustage fänne, ärge unustage pealtvaata, et ärge unustage ka võimalike uusi fänne, see on ka väga oluline, mulle tundub, et sellest üldse väga ei mõelda. Ja kui korraldate üritust ja sinna tuleb natuke rohkem rahvas, siis laske inimesed staadionile sisse ka, et mitte, et nad peaksid ootama seal, ma ei tea, pool tundi pileti järjekorras, et see on ka üks asi, mis mida on kuidagi jõhkalt siin aastaid erinud, et siiamaani ei ole me mängude korraldamisega sellest nurgalt hakkama saanud. Ja mängude korraldusest on peaks vist eraldi saata tegema üks päev. Aga kuule, jõudsime vaikselt
kümnenda punkti lõpuni ja selline meie, kas ta on just edetabel, me tegelikult lasime neid suvalises järjekorras, me ei järjestan neid ära. Aga kindlasti tuleta meelde, et jagage oma arvamust, kindlasti liituge meie kanalitega nii YouTube'is kui Telegramis, seal saate arvamusi avaldada, Telegramis teeme ka kindlasti küsitlusel teemal ja üldse sõna kindlasti on väga populaarne viimasel ajal. On veel meil Maarja midagi lisada? No, kindlasti lisaks seda, et kindlasti oleme järgmisel nädalal kindlasti eetis. Võt, ma proovin seda sõna rohkem mitte öelda. Ma tänan kõiki, kes meid kuulavad. See on tõesti väga, väga meeldiv seda näha ja tagasisid, et saada mulle väga meeldib konstruktiivne tagasisid. Mitte kõik ei ole super ninnu nänne olnud, aga me arvestame kõigega ja proovime areneda ja teemast meil on, aga te võite ka enda teemast pakkuda vabalt. Võtame menetlusse nagu poliitkorrektselt on. Nagu poliitkariks tõeldeks. Ja, no täna oli natuke suge pehmem teema vahelduseks, et järgmedal ilmselt või vaatame, äkki midagi teravamat ja saab rohkem veliseda. Näh, seda siis juba nädala pärast. Aga jah, see oli podcast 442, kolmas episood, Ivan ja Maarja, kõike head nägemist. Kõike head, olge terved.